Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no rov qab coj nej sawv daws tuaj saib kuv cov nyuj nyob rau pem roob no. Tuaj txog pom ib pab no xwb, tsis pom ib pab na. Thaij tseg rau nej sawv daws cov nyiam nyiam caum nyuj sib nraus nrog kuv tau saib ua ke yom. Tus nyuam phawj pub tom no, nyuam phawj daj tom no kub zoo kawg, kub ntev kawg thiab, yog ib tug tij laug li na. Tsis pom ob tug phawj loj lawm, ob tug phawj loj tsis nyob nrog pab no lawm, nws nyob ua ob pab nyuj ces tsis pom lawm. Los rau tus maum dawb nram no yog kuv tus, yog kuv tus thaiv sab pob ntseg lauj, thaiv sab saud tuaj mus na. Tus maum no yog ib tug maum nyuj kub zoo heev thiab tab sis kub lov lawm. Nyuj nyuj nkaus thiab, pab nyuj nyuj tom no tab sis tiam qhov tsis muaj nyuj kub zoo coj los caiv na, ces tsis laib cov nyuj kub zoo pes tsawg. Tsis laib no ces kuv mam li thaij rau neb los tau. Tus no yog kuv tus thaiv sab pob ntseg lauj, thaiv sab saud tuaj na, sab pob ntseg lauj. Tus nyuam nyuj no yog muaj kev ib tug kwv xwb na, tab tom yuav muaj 2 xyoos no. Tus no na, tus no twb yuav nqis kim los lawm, twb yuav 7 lab los, ob rab kub zoo kawg nkaus li. Luaj no nyuj thaj tsam 3 xyoos tej kuj ntev kawg lawm, ib dos txhais lawm na. Tus no yog hlob zoo nkawd tus na, thaiv sab pob ntseg xis ncaj ncaj plawv noob nrab. Tus nyuam phawj no kub ntev kawg tab sis tsis kheev noj zaub pes tsawg cas muaj ntsis yuag. Tus maum no thiab, hlob zoo nkawd tus, tus no yog, tus no tsis thaiv pob ntseg li los tho pob ntseg yog, tho pob ntseg sab xis yom. Tus maum yuag yuag no na, tus maum dub yuag yuag, tho pob ntseg sab xis. Tus me nyuam yog tus tom no na, tus me nyuam yog tus tom no thaiv pob ntseg phab xis thiab. Yog, yog. Soj hnub ib neb ib tug maum ob tug maum nyob nrog pab no na. Ob tug maum txaij, ob tug maum pav nyob nrog pab no na, cuab los na. Pab no ces nyob puag tim wb mam cuab los ces mam los nyob no. Yog, yog. No na, tus nyuam xyuas tom no thaiv pab pob ntseg lauj sab saud mus thiab yog kuv tus. Nyuam xyuas twb tsis tau muaj 1 xyoos, muaj plaub tsib hlis no xwb. Nyuj coob coob ces niam cwb niam cov xwb lauj. Yog, nyuam phawj no yog kuv tus. Nyuam phawj no zoo nkauj kawg na, kub ntev kawg nkaus. Kub xwb ces tsis tib li lawm, tab sis zoo li tus nyuj ib nyuag yog thwj nyuj me, yog tsis tshua yog thwj nyuj loj, tsuas yog thwj nyuj nrab xwb. Muaj hiab tag kev. Hnub no na peb tsoom kwv tij, coj peb tug kwv tij tuaj luaj thaj teb nyom no, nyom fab fab kawg nkaus li lawm. Cov nroj no ces twb loj loj na, twb txij neeg lawm, twb npog nroj tag, zoo li yeej tsis muaj nyom nyob rau hauv no li lawm. Tsob nej sawv daws pom nrad na yog tsob txiv duaj. Tsob txiv duaj ntawd yog cog ntev xyoo los na, xyoo thaj tsam li xyoo 1980 tawm ntawd. Thaum peb cov yawg hnub no mus nyob rau teb chaws Amelikas lawm, lawv tuaj ua ib lub tsev teb nyob rau ntawm qaum tsob txiv duaj no, ces noj txiv duaj poob ces thiaj li tuaj tsob txiv duaj nram no na. Tsob txiv duaj no ntev kawg nkaus los lawm tab sis tseem tsis tau tuag. Los mus rau tim koog tsawb tim nruab nrab tid, thaum ub cov yawg lawv ua ib lub tsev nyob rau tim tid na, tsev teb, ces lawv ua yeeb rau thaj tsam ntawm peb lub luaj no. Nim no lawv tej qub teb yeeb ces twb ciaj hav tsawb hav ntoo luaj thoob luaj tsu tag lawm na. Peb cov nyuj nyob rau sab pem tod lawm. Nyuj ces nyob hav zoov nuj txeeg xws li nej sawv daws pom ntawm no, tuaj luaj tej koog hav tsawb uas nyom rau nyuj tau noj xwb. Hnov puag daum dab laug quaj kho siab kawg kiag li ib tsoom phooj ywg. Lub neej nyob toj siab ces ua liaj ua teb tu tsiaj tu txhu zoo li no xwb. Lub sij hawm no na peb rov qab los mus tsev lawm, tuaj luaj teb nyom thiab tuaj xauj nyuj ib hnub no. Nyob ntawm roob no ntsia mus rau pem nram sab mus mus nram no, cov moj los yog cov huab nram no, tsuas hav nram no kuj zoo nkauj kawg kiag li na. Tab sis yuav tsaus ntuj lawm ces pom tsis qha pes tsawg. Peb yuav taug thaj teb nyom no lawm pem hauv ces yuav mus puag nram zos, mus moj yuav puag nram zos na. Twb yog 5 moos lawm, 5 moos twb yuav tsaus ntuj, thaij pom tsis tshua tseeb pes ris peb lam saib na. Peb taug txoj kev no lawm puag nram, puag nram tseem los raws qhov kuv thaij no na. Hauv ces yog nyob puag tom kaum huab ntsaum kawg nkaus tom no na. Puag tod, hnub no kuj yog tias kaj zoo kawg nkaus thiab tseem qhuav los nag tu nrho na. Tab sis yuav tsaus ntuj lawm pom tsis zoo pes tsawg. Es ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj nej sawv daws los saib kuv tuaj saib nyuj thiab luaj tej zaub nyuj tso tseg li no xwb, vam thiab cia siab tias sawv yuav ntsib kev noj.